الدين ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لمؤلف هذا الكتاب الإمام شيخ الإسلام العلامة قطب الدعوة والإرشاد غوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن الحداد أن الله الكريم يتغشانا وتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Wal akhiratu hiyal jannah. Jadi ada firman Allah Subhanahu wa taala sebelumnya, yaitu waman aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Di sini ada kata-kata waman aradal akhirah, dan barang siapa yang menghendaki akhirat. Jadi akhirat yang di sini yang dimaksudkan adalah surga. Wala yakfi fi husulil fawzi biha al iradatu faqat, dan tidak cukup pada hasilnya keberuntungan dengan surga itu kehendak saja. Bal hiya ma'al imani wal amali salih al musyari ilaihi biqaulihi ta'ala, tetapi dia beserta iman dan amal saleh yang diisyaratkan kepadanya dengan firman Allah Ta'ala, wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun, dan dia berusaha bekerja untuk akhirat itu akan pekerjaan akhirat dan dia beriman. Jadi kalau kita misalnya itulah hendak selamat dikubur, kadakawa sekahendak-hendak kita aja tuh kadakawa hanya sekedar hendak. Harus ada gawiannya, harus ada pekerjaannya, harus ada amalannya. Misalnya ketika kita hendak supaya meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah, kawa mau ucap la ilaha illallah, kadakawa sekedar hendak aja kadakawa. Kayak apa supaya kita kawa meninggal husnul khatimah? Itu diantaranya sambahyang 5 waktu jangan tertinggal, puasa Ramadan jangan tertinggal, kalimah la ilaha illallah aja, supaya aku kaina akhir ujung kehidupanku kalimah yang kuucapkan la ilaha illallah. Itu masih kehendak lagi. Caranya ngapa? Kada cukup hanya sekedar kehendak, jadi harus kita rancaki, biasakan perbanyak kalimah la ilaha illallah. Supaya mewafat dalam keadaan husnul khatimah kayak apa caranya? Ya caranya banyak berdoa juga supaya diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Di dalam kubur, aku jadi dalam kubur supaya kaina selamat daripada fitnah kubur. Kadakawa hanya sekedar hendak, tapi amalan-amalan gawin-gawinnya itu harus digawi. Di antaranya ngapa? Di antaranya membaca surah muluk saben malam. Itu insya Allah itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah kubur. Nah, apalagi kaina bagana di dalam kubur, walaupun aku sudah dikubur, tapi supaya pahala terus mengalir lawan aku. Nah, itu kan kehendak. Kadakawa hanya sekedar kehendak. Harus pertama tadi kita harus mengerjakan amalan tersebut kayak ngapa supaya kita di dalam kubur walaupun kada kau beramal, kada kau beribadah, kada kau taat, kayak ngapa supaya pahala itu terus tetap mengalir.
Makanya ujar Ibnu Qudamah ketika beliau ditanyakan ma huwa sa'id, siapakah orang yang bahagia, siapakah orang yang beruntung, ujar Sidin as-sa'idu man tawaqqafat anfasuhu walam tatawaqqaf hasanatuhu. Orang yang bahagia itu adalah ketika nafasnya terhenti, artinya ketika seseorang itu wafat namun kebaikannya tidak terhenti, artinya jalan terus. Nah, kayak apa supaya jalan terus amal ibadah kita meskipun kita sudah wafat, meskipun kita sudah di dalam kubur, tapi pahala terus mengalir. Ya diantaranya bersedekah, sadaqatun jariyah. Nah, apalagi ilmu yuntafa'u bih, kita tebarkan ilmu nang kawa diambil manfaat oleh orang lain. Nah, apalagi waladun saleh, bisi anak yang salih nang mendoakan kita. Walaupun kita sudah dikubur kada kawal lagi ini beramal ibadah taat, tapi kalau kita mempunyai nangka yang ini tadi, itu insya Allah kita terus saja mengalir dapat pahala meskipun kita kada menggawi amal ibadah lagi di dalam kubur. Nah, itu penting benar dah. Nah, apalagi kaina bangkit dari kubur kayak ngapa supaya kita dalam keadaan berpakaian, jangan dalam keadaan kelaparan, jangan dalam keadaan kehausan. Aku hendak aja bangkit dalam kubur supaya aku ini berpakaian, supaya aku ini kada kehausan, supaya aku ini kada kelaparan. Kada cukup hanya sekedar hendak aja tuh kada kawa. Harus wasa'a laha sa'yaha. Nah, itu, dan dia harus berusaha bekerja untuk akhirat. Ngapa? Ya tadi diantaranya supaya kita jangan kelaparan, maka beri makani orang waktu di dunia karena Allah Ta'ala, supaya jangan kehausan kena beri minum orang karena Allah Ta'ala, supaya kita berpakaian kena kayak ngapa nak beri pakaian orang karena Allah Ta'ala, ikhlas karena Allah Ta'ala. Kenapa? Sebabnya kunci diterima amal ibadah kita itu harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku supaya dihisap kayaknya mudah aja, supaya nyaman, kada cukup hanya sekadar supaya hendak dihisap ringan nyaman aja, amun kada gawinnya maka laham digawi. Diantaranya napa? Diantaranya rancaki menghisap diri, rancaki menghitung diri. Misalnya kakak Marian pikirkan besokan tadi napa nangku gawi, bila ada kebaikan yang kita gawi bersyukur alhamdulillah, dengan taufik hidayah Allah aku kawa beramal ibadah. Besokan tadi ada maksiat kepada Allah, nah capat-capat bertaubat istighfar kepada Allah, rancaki menghitung-hitung diri nang bebahari itu dihitung-hitung, diingat-ingatakan. Jadi mudah tuh kayaknya hitungannya di hari kiamat tuh di akhirat kayaknya. Kain aja meliwati jembatan Siratal Mustaqim. Aku hendak supaya meliwati jembatan Siratal Mustaqim itu selamat, jangan gugur aja. Kada kawahnya sekedar hendak gawiannya, maka laham juga digawi supaya jangan gugur kayak apa? Diantaranya sembahyang berjamaah, diantaranya mencintai keluarga Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Ushulul Ilmiyah itulah disebutkan innallaha khalaqal jannah wa ahlaha wa khalaqan nara wa ahlaha. Allah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan surga dan penghuni-penghuninya, dan Allah telah menciptakan neraka dan penghuni-penghuninya. Nah, di sini disebutkan bahwasanya tidaklah kita sabarataan ini, kita sabarataan nih, kecuali sudah ada catatan kita ini ahli surga kah ahli neraka kah, sudah tercatat deh. Jadi ujar sampai para sahabat tuh, afala nattaqi wala kitabina wa nadaul amal. Ujar para sahabat, ya Rasulullah, amun misalnya tuh surga sudah ditentukan orang-orangnya nang ini, neraka sudah ditentukan orang-orangnya nang ini, kayak ngapa kami pasrah aja, kami tawakal aja dan kami kada beramal. Nah, ujar Nabi kita napa? Kala i'malu, beramal je Nabi tetap je beramal, fakullun muyassarun lima khuliqallah. Setiap nang dimudahkan itu bagi sesuatu yang diciptakan baginya. Maksudnya kayak ini, ketika orang itu misalnya ahli surga, maka waktu di dunia dasar gawiannya menyurga je kita. Bila orang itu tuh ahli neraka, itu mulai di dunia tuh sudah dah katujuh maksiat,
kada menggawi perintah-perintah Allah. Jadi model ada sudah ciri-cirinya, tinggal kita aja lagi kita nama hitung diri kita, aku ini ketujuh kah berbuat taat atau ketujuh maksiat kah. Bila kita ketujuh taat, nah istiqamahakan aja lagi, dan ingatakan ini taufik hidayah inayah dari Allah. Dan ketika kita wahini misalnya dalam keadaan rancak maksiat, nah maka ngapa ancap-ancap taubat istighfar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jadi kada cukup seseorang itu bakahandak aja, tapi harus menggawi gawiannya juga. Wasa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun, dan dia berusaha bekerja untuk akhirat itu akan pekerjaan akhirat, dan dia beriman. Waktu di dunia aku kain aja supaya parak lawan Nabi kaina di hari kiamat. Amun handak parak lawan Nabi rancak ya bisa lawat lawan sidin, kayak apa pang handak beparak lawan Nabi bisa lawat kulir misalnya. Itu hanya sekedar kehendak. Jadi kehendak kita itu harus kita wujudkan dengan gawian-gawian kita. Harus ada tuh amalan-amalannya. Aku jadi hari kiamat tuh kain aja hari panas benar, matahari parak benar lawan kepala aku supaya bepayung kain aja, supaya dapat naungan kaina, dapat perlindungan dari Allah Ta'ala. Amun gawiannya kada digawi kada di hadapan, harus ada dulu wasa'a sa'yaha itu, nah harus ada wasa'alah sa'yaha itu tadi, diantaranya sedekah itu karena jadi payung. Dan jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, wasa'yul mashkur wal amalul maqbul wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan kita sabarkan diberikan ilmu yang bermanfaat, dimudahkan untuk mengamalkannya, dan diikhlaskan di dalam beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.